Pasian hehpihna le Pasian angvanna tawh, ya, Papaute maw, Kapte, Kalebte in amau Miananda thalina taikhan khat Pasian amau a pai-a na pia ta hi. Halleluiah. I lungdam lua hi. Topa in ah tua taikhan pen cidamna, daupaina, ama hoihna thupha sim ziahziahna in hong suaksak ta hen. Tun pen bangzah den hiam cih leh tuaten inn nei ta, tuaten inn lei ta, tuaten tua ci ta, tuaten mawtaw lei ta, tuaten cycle nei thuah hi cihte pawl a za ziahziah dingin Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Mawtaw deih teng khut lam. Jesu min tawh mawtaw khat tek kong pia hi. Cycle, innkuan thum le li pan cycle khat bek a neite a deih lai om hia cycle? Topa in innkuan ah mi phazah cycle hong pia ciat ta hen. Jesu min tawh cycle kong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Inn nei nawn, inn nei naite zong Jesu min tawh inn kong pia hi. Halleluiah. Ken uh hi. Biakinn pen mai kum a kizo dingin tua khit teh bel inn nei pen phul ziahziah ding ahi. Inn hong kinei ziahziah ding ahi. Tu zawh kum giat cianga rapture hong tun nai kei leh Mandalay khuapi pen Hong Kong dana nasia mahmah ding ahi ve. Amen. Nasia mahmah ding ahi ve. Khuanop ci mahmahpi khat hong suak ding ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I nuam hia? Lui ziahziah ding nei le. Amah a nuih nangawn zong pen amah a aw thuah dingin nui kheukheu ding mawk ahi ve. Nui zuahzuah pang lo ding. Topa in khat ciat tua dingin thupha hong pia ngiat hen. Zingsang na thawh taute zaw tawmta na nuih le i thawh tungah nuih bel haksa mahmah. Ahi hang i thawh tungah i nuih theih nak le a dang hunah i nuih nang awl ta. A nuinui mi khat kiangah cik manin lungkhamna a tun theih nang a thu om lo hi mawk hi. Na nuih ngei kei leh lungkhamna a pawlbawl, lungkhamna a panpih hi mawk na hi ve. Na nuih nak le lungdamna pen ka u ka nau hi a ci na hi ve. Lungdamna pen ka sanggam hi a ci ngiat na hi ve. Amen. Kha le i lungdam ei le tuni in ah Topa in eite a dingah hong piak a kammal Jakob a lian 4 a neu 8. Jakob a lian 4 a neu 8. Pasian a mai, amah A side le B side om in ah, tua i sim khop ding pen, i lungngaih khop ding pen, paih maw, A sung teng maw, A group sung teng. Pasian kiangah nai un. Tua bang na hih uh leh nomau kiangah a hong nai ding hi. Pasian kiangah nai un. Tua bang na hih leh nomau kiangah hong nai ding hi. Biakinn i pai tangtang khawng Pasian naihna khat mah hi cih i tel mahmah ding thupi hi. Tua hi ciah biakinn pai khawng thadah peuhmah lo ding. Pasian hehpihna tawh a thadah penpente nangawn lup ding le an nek ding thadah sam lo uh hi. Bang hang hiam cih leh lum kei leh a tha bei ding, an nek kei leh zawm ding hi mawk ahi. An nek thadah i om hia? Om lo ding ahi ve. An nek nawn i thadah le bel tat nai nawn lo hi maw. Ihmut ding khawng sawl tangtang a thadah i le bel lum in, lum in, ihmu ta ve, ihmu ta ve ci-a sawl tangtang ahih le bel tua bel mi a bat nang a thu om nawn lo ahi ve. Tua hi ciangah biakinn i pai tangtang khawng zong Pasian naihna nam khat hi cih na phawk ding. Lasakte zong kim le pam don nawn lo a na lungsim sung khia na phat tangtang nangawn Pasian naihna khat hi cih na tel ding thupi. Thu nget ciangah zong ngen pong lo dingin na lungsim sung khia pi dingin na kim pam en lo dingin awng khia dingin ah amah na hopih khiat leh tua zong naihna nam khat mah. Pasian in kal khat sungah hong piak thupha sung pan sawma khat limtak mah tawi ngiat a paipih a, tuate na lungdamnate, na lungdamna na khensat zahzah sumpi cih pen pongman in ah a tamzaw in gentehna in 500 maw, 1000 maw, ahih kei leh 2000 maw, 5000 maw kikhia hi. Tua nangawn zong pongman a khia ngei lo ding. Kei bang pongman a khia ngei lo. Pongman ka khiat cih khat pen 10000 laidal hi ngiat hi. Ahi zongin ah mawtaw tawh ka paina ah khat peuhpeuh sukha leng bangzah liau kha ding. Ahi hang tua sukkhak ding pen om lian hi, ahi hang Pasian hong kem cih khawng. Cycle khawng i mai ah a chet piah lo hong tai ziau cih khawng. Brake om man kei leng taih kha ding, cycle a sia ding mah la liam ding. A lulu a zen ci zen nge cih khat omsak mawk. Tua ciang ei khamtung mite le tapidawte i cih pen mi en vas, mi nong sukha le en phamawh kei en ci hamtang hi ve. Pai bang pen a kisukkhakte lunghimawh kei, na pai in, na pai in, kei bangmah ci keng a ci pawl ahi ve. Ahi hang a milim bete pen i sukkhak loh nangawn bai pah lingleng mawk ahi ve. I pah lian tua zah hi lian mawk, teng thum teng nga hi lian mawk. A tua bang dan a i sukkhak loh cih pen sukha ding napi in kipelh lian cih khawng ciang Topa tung lungdam lo, Topa hong kem kei lecin sum tampi tak bei ding hi. Tawpna thong zong kithei ding. Huah zum ah thu kinei ding. Zum khawng mah pai cih pen a nuam hi lo ahi ve. Tua takteh lungdam lo ahi ciah Topa tungah 20,000 maw, 30,000 maw, sumpi tua bangah khiak ahi ve. Tua hi tak ciangah Topa i angvanna mahmah khat pen ka tungah om ngiat hi cih pen, tua pen Topa min tawh kisialhna lam hi loin ka gen ngam ngiat ahi ve. Pasian a dingah ka hih theih bang om ding, Pasian kei bang dingah deih hiam cih pen nisim ka lungsimah a om den thu khat ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah biakinn pen Pasian naihna khat hi cih i tel khit teh, lap lo, nai 10 a kipan pen nai 10 le minit 10 a tung cih pen a lap hi nawn lo ahi ve. Tua hi ciah i tel dingah na vawh bangin at ding cih khat om mawk hi. Kei kiang nai uh, no kiang kong nai ding hi. Kei kiang nong pai uh ciang minit 10 nong zakai uh, kei zong kong zakai ding hi. Bang cih mawk ding tua hi leh? Bang cih mawk ding? No zong biakpiakna hong lap lo, ken zong naksatnate hong lap lo ding hi. Cih leh bang cih mawk ding? A Lai Siangtho Topa kiang nai un. Tua hi leh nomau kiang nai ding hi ci. Halleluiah. Topa dingin na hih theih zahzah kiphaltakin semkhia in. Topa zong ama hih zawh zahzah kiphaltakin nang a ding sepsak ding hi. Amen. Na hih zawh zahzah na hih pen a haksa hi lo hi. A tawpna na hih zawh loh ding na hih ciang hong huh ding khat kisam ta. Bang nang hih zo lo na hih ciang hong huh ding khat kisam. Kuan hong huh ding? Nang hong huh ding a huhpa Kha Siangtho Pentecost ni-a hong pai khin ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Topa dingah i phal leh amah ei a dingah hong kiphal ding. Topa dingah sun tawh zan tawh lungngaingai leh ei a dingah amah lungngaingai ding. Tua hi lian peh tentan. Kawlte na cawn kai mi, kai cawn mi ci. En i hihna dandan a Topa kiang pana thukkikna hong pai den na hi ahi ve. Amah hong kipei tawm hi lo, i hih leh i hih dandan a hong pai, i hih kei leh i hih loh dandan a hong pai lo ahi ve. Ahi hang nette suk sih lohna le la an nek khop hong pia ding, tua bel tihca. Thongkiate an ngawl a si om lo ahi ve, cina si bek om ahi ve. Na sem ngei lo, ahi hang an ngawl a si lo. Zong cim lo ding uh ahi teh cin ah, an a nek uh ciangah suang khawng le an um ten kawmah an ne uh ahi ve. Tua zong cimphawlhna khat maw? A tua cih nangawn zong mi pen thong a paipai hi ven. Thong pai cih ciang kibawk pai hi lo. A tamzawte pen mi khempeuh cih leng kikhial in cin ah, mawh lopi a kimawhsak kha, a kul lopi kimawhmat kha om kha thei in cin, a tamzaw pen a nuntak a hoih lote mah hi lel hi. Tua hi ciang limtak kibawl mawk leh ka lai, hih vala an lim om mawk maw ciang a kipaipai ding mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah tuni in ah Topa kiangah i naih takteh aman hong nai. Topa dingah i awlmawh leh aman ei hong awlmawh. Topa dingah i kin nak leh aman ei hong kin. Topa dingah zingsang sun nitak i lungngaingai leh ei a dingah aman zingsang sun nitak hong lungngaingai. Tua hi ciah photphot ah bangzah nei ni hiam cih thupi lo hi. Topa bangzah it a, Topa dingin sem nuam a sem nuam lo cih lungsim a ci khan pen thupi mahmah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah na lungsim a mupa in, na lungsim a mupa in khai lo bel hong atsak pah lo dingin na at nadinga na vawh phot a kul. Tua hi ciangah na vawh ding pen khaici hong pia ding ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A hiang tua khaici pen nang na tuh loin nisa na pho in na sun na huanhuan mawk lecin a khaici zong kipia nawn lo ding ahi. Pawlkhatte pen khai duh ding kil lo. Vaimin tuh nuam lo, a gau kuan cianga khiah sawm mawk ahi ve. Tua mawk pen guta hi ta hi ve. Tua ciah tuni inah i thubulphuh ding pen Pasian mite, Topan mite hong naihzia. Topan mite hong naihzia. Mite kisapna Topan huhdan nam nih nei ahi ve. Muan ding a neite pen a muan ding teng nusia a, a kiang a zuatteh dawntuah ahi ve. Muan ding a nei himhim lote a kiang va zuan ahi ve. Topa hoih hi, halleluiah. Topa hoih hi, halleluiah. Muan ding a neite, a muan ding a neihsa muang nawn lo a, Topa bek a muan a hong neih theih leh va dawntuah ahi ve. Muan ding himhim a nei lote va zuan ahi ve. I Topa pen mawktat het lo. A kitamzana, bangmah nei lo a kitamzana khat pen a zuat ngak dek lo ahi ve. A kiang va pai. Tua hi ciah Lai Siangtho sungah lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte a honkhia hi ci. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hih takah i et tak cianga bang kimu hiam cihleh, Mate a lian 15, a neu 22 pan 28 sung i et takteh, Kanaan numeinu tawh kisai thu kimu hi. Aman a tanu dawi lut, dawi bawlsiatna thuak, genthei a uanaute tawh a tatna inn sungah zong a na kepkep uh. Sikkhau na khih zel, a tuk cianga na phong zel, a liammate na hih zel in a na buaipih mahmah uh a. A tanu dawi bawlsiatna pan bangzah ta buaipih uh hang a na dam zo lo a tanu hi. Amau hih theihna khempeuh hih in a dam zo lo a tanu Jesu thu a zak ciang Topa kiang va zuan hi. Bang hangah Topa ama kiang a zuat ding Topa in ngak hiam cihleh, tua Kanaan numeinu in a tanu pen aman kem thei. A tanu pen aman tavuan la ding. Tuate a uanau, a sanggamte, a tu a tate, a pi a pute, tavuan a la thei ding mi tampi tak om ahih manin amau Jesu in kizuansak hi. Va zuan in ah, tua a zuat nangawn pen khatvei a gen tawh dawng lo hi. Nihvei a gen kik ciang a mangthang Israel mite a ding bekin hong pai ing ci hi. Thumveina, nihvei thumveina a gen takteh, tate an nek ding kuaman ui pia ngei kei ci hi. Tua zah dong ciangah dalpin dal toto hi. Bang hiam cihleh tua nu in ah u le nau, amah a panpih thei ding mi honkhat nauhkhan ah nei kike ahih manin Topan dalpin dal toto hi. Ahi zong tua nu in a tawpna ah, hih ka tanu pen ka u ka naute i damsak thei hi lo, kei damsak thei hi lo, a damsak thei ding vannuai leitungah kuamah om lo hi cih ngaihsutna tawh hong zuan hi ta hi tak cianga, ui tawh a gente hang aman phamawhsa lo. Ui aw hong ci phial zongin phamawhsa lo. Ui luak tawh kibangte namsiate cih lo phamawhsa lo. Bang hiam cihleh ama tanu a damsak thei ding Jesu lo a dang om lo cih pen tel lua hi ta hi tak cianga, bang tawh bang tawh a gente hang aman phamawhsa loin, tate an nek ding sabuai pana a kia an nengte uite in topkhuan nei hi lo maw Topa a cihte, aw, na upna lian hi ve. Hih bang upna Israel mite lakah mu lo hi. Na upna bangin na tanu tungah piang ta hen a cihte a tanu na dam ahi ve. Halleluiah. Tua ciah muan ding, suan ding a nei pianpiante in a phuakhah kipiasak mawk hi Topa. Bang hiam cihleh a dam nuam takpi hiam cih thu hi. Hih hong nget thu pen a deih takpi mah hiam cih thu hi. A deih takpi kei leh khasia ciah ding hi. Pasian a zong taktakte khasia a tua biakna tau a pai nawn lo cih bang om lo hi. Tua biakna tau pan a ciahkhiate pen a taktak khasia a tua biakinn zong a pai nawn lo i cihte pen amau Pasian a zong taktak na hi lo hi. Pasian a zong taktakte bangmah in daltan zo lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhatte pen va nohset man kei leng na khasia ta hi. Pasian a zong taktak hileh tua pen kisai lo ahi ve. Amah zon pen mi hi lo in Pasian hi mawk ahih manin Pasian nasepna le Pasian miammau daw omna pen tu in sengkah ding lo ngal a dang om lo ahi ve. Zekhe, Jesu pen zong taktak mawk ahih tak cianga mite in a daldal hang a muh theih nang nilan zong a thei thek tung a va kah mawkte, Zekhe aw, hong kum in, manlang hong kum in, tuzan na inn ah kong tang ding. Halleluiah. Hong dal tam semsem, phut loh theih loh dinga na ngaihsut semsem leh tua pen Topa Jesu na inn ah hong tam dinga ama om omna munah na lamdang piang hi. Kana mopawi hong tung ahih manin tuite lenggah zu suak hi lo hiam? Sukha khua tuikhuk gei-ah tawlkhat hong tukha ahih manin Sukha khua sunga siavuante damsak zawh loh cina khempeuh damin lungsim kitam zan khempeuh in lungnopna ngahin lamet bei khempeuh in lametna thak ngah ahih manin a vekpi uh ah Topa aw, Messiah aw, ka khua uh ah hehpihna tawh hong tam in ci-a kut le Topa Jesu zan nih ni nih tam mawk ahi ve. Ute naute, Topa in innsung nop a sak ding thupi hi. Aman innsung nop a sak theih nadinga amah pen ei a dinga thupi a i koih nambat khat ahi photphot ding thupi hi. Bangmah hi lo. A zau paupau lel ding khat leng la khat tawh hun bei-a Topa hun i piak khak loh teh Topa in lamdang sa hi. Amah hun pia in na innsung ah na lamdang piang ding hi. Amah hun pia in na kisapte hong kicing ding hi. Amah hun pia in na deih bangbang hong vaihawmsak ding hi. Na lungsim deihna hong kicing ding hi. Na ngimnate hong tangtung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Siluang natna a veinu, tu zingsang zong tawm gen hang in ah, Mate Lai Siangtho a lian 9 a neu 20 pan 22 sung i et tak ciangin, amah zong pen muan ding suan ding nang neih lua kisa a, a neih khempeuh bei a, sum a neihsa khempeuh bei, sum bei, kham bei, ngun bei, neih sunsun vanteng zuakin bei, inn, huang le inn a hawm lian bek om ta. Tua numeinu hanga tua inn sungah a neihsa khempeuh, a nu le pa zonsa khempeuh bei hi mawk ahi ve. Bangci bei, tua neihsa khempeuh a tanu i siluang natna sung pan luang khia mang ahi ve. I neihsate khawng kisak pei hoi lo hi. A luankhiat nading khat mun khat kihong leh luangkhia ditdit, luangkhia ditdit ding hi, bei mang lel ding hi. Tua hi ciangah i kisak theihpih ding pen neihsa khawng hi dek lo. I kisak theihpih ding pen inn le lo khawng hi dek lo. I kisak theihpih ding pen i zate hi lo. I kisak theihpih ding pen i siamnate hi lo. I kisak theihpih ding pen bang, Topa Jesu hong itna, singlamteh thu. Halleluiah. Halleluiah. Tua kisak thei pen bangman susia thei lo bek tham loin, tua banga kisa thei mite Pasian tavuan la ahi ve. Pasian kem cing ahi ve. Kisap bangbang Pasian vaihawmsak ahi ve. A neihsa khempeuh, sianggial leng a neihsa khempeuh pen a tanu pan luangkhia mang ahi ve. India huai ah siavuan tampi tak tawh kibawl. A neihsa khempeuh bei, dam lo bek tham loin a natna suk tektek ci mawk ahi ve. Ngaihsut huai mahmah hi. Tua hi ciangah Hosea sungah Pasian in kei mai-ah kei hong kihta a ling kelkel a sumtum pusuakte in ka maipha mu ding hi. Amau vaite kawmsak ding hi, ci ngiu mawk ahi ve. Cihnopna Pasian hong vua ding, hong sat ding hi na cih bang hi lo hi. Amah i sih ding, i hin ding ama thu, i zawn ding, i hauh ding ama thu, i daupai le pai loh ding ama thu hi mawk. Awri kumpipa Zakhazih hun sung teng, amah Pasian kammal a hilh ding Zakhazih hun sung tengin, tua Zakhazih thugen bangbang a man sung tengin Pasian maipha ngahin a daupai hi ci zen ahi. A za hong kiat ding teh, a neihsa teng galte khut sungah tun ding ciangin amah hong kiphasak a ci mawk ahi ve. A kiphatsakna pan a zakiat hong kipan ta. A kiphatsakna pan a neihsa teng damdamah hong bei mawk ahi ve. Galte khut sung tung mawk ahi ve. Tua hi cianga i lungngaih mahmah dingah bang om hiam cihleh, i neihsate tawh eite pen kilungmuangsak a kiphatsak hak ding hi lo. Topa in ah ei innkuan tavuan hong la, Topa in kei hong angvan ahih manin ka lungmuang hi. Ka mavang ding hi cih kha yuchet pen zong paupau mai in, Kawlten na lungtuan cihna, Kawl Lai Siangtho sung i lungsim ah i guanguan dinga i sihsak a dim ding thupi mahmah mawk hi. Theih loh kalin dawimangpa nate sungah ei hong sap khia pahpah hi. Nate muangsak kha pahpah hi. Nate tung kingasak kha pahpah hi. Bang hang hiam cih leh hih leitung nate pen a mangthang thei kip lo, a mangthang thei nate hi. Tuate tawh i kisak theih ciang i lungmuanna le i kisak theihna pen a kip lo sungah om ta hi tak cianga, tua kip lote a man ciang i ngaihsutna zong kip nawn lo ding hi ta. Ahi a Pasian ei pen a kip suang tungah kilam in mah a kip ngeu dinga hong deih ahi ve. Halleluiah. Tua ciang inn khat peuhpeuh pen a kip a, a muanhuai nak leh, inn muanhuai ahih nak leh, a diakdiak in ah bante, Kamboja bante, Zuma bante, Eya bante, ban pongpong ci ni. A pualam ah pongman inn dan ahih phial hang, a sum koihna kuamte uh pen a sahpi a kilam gige ahi ve. Hih bang dan a phauh mawkmawk tawh a vang lo ding a, a sahpi ahi ve. Inn a tamzawte pen sah mahmah i cih leh pi khat le lang ahi ve. Amah pen a pi thum bang a a sah a, tua sungah mi khat tetta hoih penpente, a khauh penpente tawh, tuate tawh sum a kikoih ahi ve. A muanhuai sungah sum a kikoih ahi ve. Khamte a kikoih ahi ve, khamtawnte. Hih kizau koih lo ahi ve. Na muanhuai mahmah ciangah na manpha hong kising pan ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih ciangah hih siluang natna veinu neihsa khempeuh teng pen, a nu a pa neihsa teng ama tung pan luangkhia mangin bangmah a om nawn lo. Bek tham loin a natna a suk tektek. Tua pen Jesu in va zuan maw? Zuan lo. Amah sum tampi na nei in tua na muang ngei uh. Amah a nu a pate na, a neihsate na muang in a bawlbawl. A dam zo lo bek in a muan uh pen a neihsate uh mah na muang uh ahi ve. Tua ciang Jesu in zuan lo ahi ve. Tua nu in a theih takte va zuan ahi ve. A va zuat a, a va lawn takte Topan a vangliatna khahkhia in. Thei lo ahi ve, numei khat in hong zuan ding hi. A taktak bangah a sakhi tui nekin pan leng, a lawn ciangah ka vangliatna paikhia ciang a thei pan i cih leh tua biaktak lo ding ve tua Pasian pen. Topa pen tua hi lo ahi ve. Bang dingin tua numeinu i inn mai-ah a inn pan va paikhia, Jesu puan va lawn theih nadinga Jesu tua inn mai-ah pai mawk hiam cih leh, a pai nading nangawn zong Jesu in koi takah nylon ka tei a si, koi takah buan om lo cih dana a lampi a teel hi loin, kei hong lamen koi lamah om hiam, a lamente inn mai a tawn Topa ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga amah a lamen khat in Jesu thu a zak ciangin a lungdam lua in a puan lawng leng dam ning a ci ngaihsutna a nei nu i pai nading, a awl nadinga a inn mai va tawn hi mawk ahi ve. Aman thei khin ahi ve. Nungakte, hih khawngah bel zong lettui ciah ken, khualam bangah na inn mai uh a tangval khat a kul lopi a cycle tawh hong pai det kei leh hong ngai hi lel mawk ahi ve. Na inn mai khawng hong hong tum vatvat ta hi leh bel tua bel tui ciah. Tua ahih cianga nang deih maw deih lo cih pen inn mai khawng kong khawng hong a kui a hong piah na pumpi tawh paikhia lo ding a bang pan en ning. A cycle sik dan khawng ai ci hiathiat leh a dik ahi ve. Ai ci gamgam leh hong nuai ding theihsa ahi ve. Hong sui ding theihsa ahi ve. Kong vuak ding lo kei ciah, na om lai leh hong vua ding, nang bang a cih tawh cycle sik khawng zong en leng a kitheih e. Ei bang tangvalte cycle khawng a sek a nute en gige. Hia tangval bel hoih mawk kei ei. A zi dingte hampha hi. Hua bel ol ken cei ci om lel ahi ve. Tua hong gen leng bel tangvalte i mai khawng cycle nu ngam nawn ken cin. A ta nungakte bang ahi leh pen tua nungak pen i zi ding mai leh hoih maw hoih lo maw ci pen thu tampi om lo, khangluite in zong a gengen. Zawlne lu ciang ci. Tua na paina nungakte a tui uh dawn phot un ci. A hai a nam pian leh hawh nawn ken ci. Siangthona lam a ne hi ci. Phit ta lua om numei hi ci. Tua tawh na kiten leh khangto lo ding ci mawk ahi ve. Hi e. Pawlkhatte in a mai bek puah mawk in a hai khawng puah lo e. Bang cih maw tua khawng tawh kituak kha leh bang cih mawk ding tangvalte. Tua leh bang cih mawk ding. Thu ngenngen in Pasian na muan leh amah numei 1000 zong om lo ci ve. A hoih maw? Lungsim hoih 1000 zong om lo ci maw? Amah original ngiat a om lo. Ahi hang nang Pasian mai na muh nak leh nang hong it na it khat pen a hoih mahmah dingah aman a sawpvuai guang ding hi mawk ahi ve. Tua bek ahi ve. Hih ci pumzon tawh man ding ahi ve. Nungakte zong pasal 1000 bek hoih ci mawk ahi ve. Tua i cia 100000 khawngah khat a bel hih khawngah i kihel nading bel lamet bel om lo ahi ve. Ahi hang nang Pasian maipha na muh leh nang a ding pa pen Pasian a hoih mahmah hong bawlsak ding hi lel ahi ve. Tua nang a maipha na muh na ngaih mah nang a ding hong gelsak mah pen pasalte pen numeite pen siang kei leh a cian thei ahi ve. Amah maipha na muh kei leh a cian ang kipia lel ding ahi ve. A hiang ama maipha na uh leh nang a ding pen Pasian a chawngkaisak ding ahi ve. Amen. Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Thupi mahmah hi pen Pasian mai mah zong ding hi hang. Pasian mah nai tangtang ding hi hang. Tua hi tak ciangah Topa Jesu in ah kei hong lamen khat le hong muang mahmah khat, kei hong lawng khat le dam ding cih a um khat om mawk hi lo hiam cih a theihte nuam mahmah in Topa Jesu tua kong gei a va tawnna hi. Thei khin hi. Hong lawng ding hi ci zong thei khin hi. A lawn phet ciang a vangliatna pai zong gen pah lian hi. Sawtpi pek a a theihsa hi. Bawlung kidem A team le B team, ahih kei leh boxing na ban a kilaite khat le khat pen kuan zo ding hiam cih pen mite in ah sum khawng tawh kitauh in ah, a lelten sum liau in, a zoten sum tampi ngah uh in. Tua bang dan pen leitung mun tuamtuam ah mihau tancuai tathite khawng zong a uk mahmah uh hi. Kuan zo ding hiam cih pen kuaman thei lo hi. Kikhan man tek hi. Tua pen kuan zo ding cih Pasian in thei hi cih ciang ahih leh i Pasian pen biaktak lo hi. Aman kuan zo ding cih a theih a sen hi lo hi. Kua zosak ding cih a khensat pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua thiangtho i tel ding thupi. Tua ahih ciangah Martha-te, Mary-te in Jesu a theihna ciang uh pen cina damsak thei pa ciang bek a amau na thei kha in, a site a phongkik pa in na thei kha nai lo hi. Tua ahih ciang Jesu in ama tungah thupha bawl den a it ngeungeu, amah bek mah thupi a ngaihsun unaute tungah misi nangawn a thawhkiksak theihna thu theisak nuam ta ahih manin Lazarus cina gim cih a sap uh teh pai pah lo hi. Ahi hang amau na khasia lo hi. A veng a pamten na Topa uh a khing a sang nek nai lo hiam? Tua no theisak lo nam, theisak mah ung. Tua hi leng phawk lo ahi ve. Hih bang Pasian thei keng, hih bang cina damsak thei keng. Itna nei na ci cu a bang hiam? Hi kei, aman ko hong it hi, hong pai ding hi. A tap a nau uh si ta. A vengten telkhial kei, tun si zezen ta. Tu dong a mel hong lak lo. Aman ko hong it hi, hong pai ding hi mah hi lel. Vui ta hong tung lo. Aman ko hong it hi, hong pai ding hi mah hi den. Telkhial ngei lo hi. Ni li khit ciang Topa tung takpi a, Lazarus koi a om hiam ci ta hi. Halleluiah. Lazarus a kan pen a khuabup ah kuamah khat zong om lo hi. A vekpi uh a han ah, Kawlte pau le gu tuen te cu a ahih mang khit uh hi. Han dal ni Topa Jesu, Lazarus koi a om hiam? Topa aw, vui khin ta ung, a han hong lak un ci mawk hi. Aman hong kan mawkin a kivuina dong va pai ta hi. Tua teng a dalna suang pek lemkhia un. Topa aw, ni li pha zo hi, a un un ci hi. Kei hong um mite a si hang thokik ding hi. Kei hong um mite cikmawnin si ngei lo ding hi, a cih teh pau nawn loin nungzuite in a suang pek hong lemkhia ta uh hi. Hong khinkhia ta uh hi. Tua ciang Topa Jesu aw lianpi tawh kiko in, Lazarus aw, hong paikhia in, a tung hong tung ziau mawk hi. Topa kamah thu om hi. Na inn sungah hong pau leh na tampi hong piang ding hi. Na mabanah hong pau leh na lamet ngam loh na tampite na mu ding a, na ngah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi tak ciangah hih numei nonu pen bang dinga Jesu in zuansak, ahi zongin hehpih ahih manin, a thaneih lo lam thei ahih manin, Topa Jesu in a inn tawh a kinai thei pen ding lampi tung va tawnin kizuansak hi. A inn ah paisuk lo hi. A inn ah zui paisuk lo hi. A inn sungah va lutsuk lo hi. Bang hang? A nu a pan sam lopi kuamah Topa mawk lut lo hi. A nu a pate om zihziah kisam lo, lut ngei lo hi. Ahi zongin tua amah lamen nu pen damsak nuam ahih ciangah a paina awlna penpen ding va pai ta in, a suat theih nading munah Topa va kidawh in, va lawngin damsa in inn hong ciah kik mawk hi. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Kha leh a thumna ah mittawpa Bartime, amah zong pen a ut utna kikha kawikawi mi khat hi. Tua Jesu kiangah a ot ding zong a lampi tungah khatin va khat uh ngiatin a lampi tung va koih hi. Aman zong hong koih un, Jesu Jericho hong pai ding cih za ka hih manin lampi tung koih to un. Koi lampi ah pai ding cih kithei lopi, koi hong pai ding lampi pen buchoh lan khat om a, nauhtan khat om a, lancia khat om a, koi hong pai ding kithei lopi ci. Koi lampi hong pai ding cih buai kul kei, lampi tung hong koih bongbong un ci lel ahi. Lampi tung koih peuhpeuh leh lampi tawn a hong pai ding hi ci pen aman um. Tua hi ciang lampi tampi tak a om hang Jesu in koi tak tawn ding cih na um hiam? Koi tak tawn ding cih na ngaihsun kha hiam? Tua ahih man tuni in ah ken ka gen theih khat ah, amah a lamente ngakna a tawn Jesu hi. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho i zia hi mawk hi. Na inn pen dai nawl kisai lo hi. Na inn pen mawtaw lut thei lo hi, kisai lo hi. Na inn paina cycle ta lo hi, kisai lo hi, piahtana lo hi. Jesu a tat nak leng kilamdang ding hi. Halleluiah. Mawtaw tat tawh kikhangto hi masa lo. Cycle luan luat theih mah tawh kitat lo. Jesu a uan thua le kilamdang ding hi pan ahi. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah Marku Lai Siangtho a lian 10 neu 46 pan 52 i et tak ciangah lampi tungah koih to. Mi gamlum ziahziah. A gamlumte a ngaih tak ciangah pen zanin tua bawl hi. Tu zingsang zong tua bawl hi. Tun bang hong bawl tam? A na lamdang a muhte khong uh genin a Jesu thu veve kigen ziahziah hi ve tua mi lompite. Ken tua mu, ken khomun pum nga le nga sa tawh ni a vak laitak zong ken ne kha nak li nei. Tam lo napin gilvah kei, tham kei hi ci. Jesu vak bel gilpuak lianga vak bel om lo mah ding ahi ve. Hiang ama pen tha om ziau cih khat, vah lel cih khat. Ei a te pawl bel a vah dong a i nekte man lo. Sia Khai Suan gen a gilmul vang. Na khak tu thei lo, lup leng la nuam lo, tu leng la nuam lo, lam pai leng la nuam lo, a kua bawl la hi lo. Ei i nek a sikan nei lo tua teng thuak. Jesu pen tua bang om ngei lo ding ahi ve. Vah ta, a hiang dimei ai se lo, na se lo, tham lo. Ken tua ni kha ing. Cih a so ziahziah tak ciang hih Jesu thu gen a mi hong pai ziahziah cih pen Jesu om lo hileh hih bang kigen lo ding hi. Tua hi ciang Jesu thu gen uh ciang hih sungah Jesu om kul hi cih pen aman thei ta hi ve. Tua hi teh tuni in zong Jesu thu gen gen i hih manin na muh loh hang om hi cih na up ngam ding thupi photphot a. Na upna tawh kizui a tuni na kisap, na kiko nak leh Topa tuni hong pia ding a, na kitangsap thupha tawh tuni in ciah ding hi teh. Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. Pasian kiang a naite Pasian om hi ci ahi zongin, amah zongte in thupha khat teitei hong pia ding hi ci a um ding hi ci mawk hi. A nai, biakinn nong pai pen a nai. Lungsim khempeuh pia, phat a, bia a, sumpite khia a, thu ngen a na kiko pen amah a zong hi ta na hi ve. Tua hi ciangah thupha khat teitei tawh in ciah ding hi mawk ahi ve. Tua pen Jesu min tawh gen ngam ing. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Ama mai hong tun tak ciang, Sangbel Pasian Tapa aw, kei hong hehpih in, ci-in deihtakin kiko hi. Aw neih khempeuh tawh kiko hi. Thupha na deih leh thunget ciang hih mualmual ken. Kiko khia lel in. Topa aw, tuni in nang hong piasak na hih man nuam ing. Nang phatsak na hih man kiko in. A hiang eite pen tua hi lo hi. Topa aw, lungdam ing. Mal nih mal thum pau in dai pahpah hi a. Bangci thupha ngah mawk ding? Na gilthep liang hi kiko in. Hih takah na kikona tam man aw eu thialthial san ciah in. Tua aw eu thialthial pen zang nop a sa Topa in hong suisuak ding hi. Halleluiah. Na kitangsap khempeuh hong vaihawm ding hi. Hih mualmual Kawlte pau le watci tanci tawh Pasian phat kha lo ding. Watci tanci tawh thu ngen kha lo ding. Watci tanci tawh Pasian phat kha lo ding. Lungsim sung khia ding hi hang. Phat takpi ding hi hang. Pia takpi ding hi hang. Amen. Amen. I kim i pam tawh kisai kha lo ding. Jesu bek tawh kisai ding. Mi nong bangci muh thupi lo hi. Mangte bang Pasian a nak phat mahmah uh ciang a mai kho zong a sia hi lel hi. Tua pen Pasian mai-ah a mai uh hoih mahmah hi. Pasian mai-ah a mel uh a hoih teh Pasian mi khempeuh muhna ah etlawmsak hi lel hi. A hiang Pasian mai-ah na mai a siat leh bangci siat? Nang a sitai khat a Pasian na biak lel leh Pasian mai nang etlawm lo. Pasian mai-ah na etlawm kei leh mite zong nang pen hong etlawmsa lo ding ahi ve. Hong suailan vet lo ding ahi ve. Tua pen Pasian zia hi. Pasian maipha i muh ding, Pasian lungsim i tuah ding thupi hi. Tua i tak ciangah kiko Jesu paisuak. A nih veina nasia taka Sangbel Pasian Tapa aw, hong hehpih in ci-a deihtaka a nih vei a kiko teh a kheng khinta Topa pen hong ding lian. Tua kikopa va sam un ci hi. Tua ciang nungzuite va paipih in ah, hei, Bartimai, Jesu in hong sam hi, hong pai o, a cihte nuam lua ahih manin a puan angkilte phelin a puan suahkhia hi. A puan pen bang puan hiam cih leh mittawte puan hi. Hih bang puan a silh khat i muh leh koi a pai nuam, a pai nopna kikha ding cih. Mittaw ahih lam pen gal pana theihtheih nadinga puan amau uniform khat a kipia hi. Jesu in hong sam, tho leh pai ni a cihte a puan suahkhia in paikhia lian hi. Aman kei hong sam ahih takteh kei bel hih puan tawh kisai nawn keng a ci mawk ahi. Jesu in nang hong sap nak leh tua na silh ahi zawnna pen na suahkhiat kul ahi ve. Natna pen na suahkhiat kul ahi ve. Lungkhamna pen na suahkhiat kul ahi ve. Na buaina teng na suahkhiat kul ahi ve. Na haksatna teng na suahkhiat kul ahi ve. Halleluiah. Bang hang? A ut bangbang ahi thei pan hong sam ta ahi ve. Ho ra pa ta ra ma ti, sha la ma pa pa pa. Tua ciangah paipai a Jesu kiang ci a man thei lo kikai ahi ve. A theih bel hong sam ahih leh kei khua mu ta ding. Hih puan leh kei kisai nawn lo. Jesu kiang a tun ciang Topa Jesu in, Bartimai aw, bang hong bawlsak ding ut na hiam ci. Topa aw, khua mu nuam ing ci. Aw, na upna bangin piang ta hen a cih leh phek ci lian mawk in, musen mawk ahi ve. A muh khempeuh amah le khat veina hi mawk ahih manin a lungdam lua in lamdang sa lua hi. Jesu hanga khua hong muhte lamdang sa hi. I pianpih khuamuhna in nate a ngeina bang sa a, Jesu hong lawnna tawh khua i muh takteh, i pianthak khit a khua i muh takteh Topa khutmate lamdang kisa hi. Halleluiah. Halleluiah. Nitak zingsang ni suak, nitak a ni tum hong suak kik zel pen lamdang kisa hi. Ahi a tua sang a lamdang zaw khat cih khat pen kigen nuam ta hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Mu mawk ahih man diang pah lungdam lua awng kei in ah Topa Jesu nungzui hi ci. A paipaina va zui ta hi ci. Cihnopna hih pa pen a pai nopnopna a kha ding mi om ahih tak ciangin zuat kul lo. Tua ciang Jesu paina theihna lampi tung khatah amah hong kipaipih, Topa in ngak mawk hi. A tut lam a theih ciang tua amah omna lampi va tawn hi. Nang koi tutna tu cih thupi masa lo hi. Ahi zongin a tung masa na hih leh a nung na tuh leh nang bel khat peuhpeuh a vai-ah nang a vai nunung den ding khat hi ta. A awn nawn loh mana a awnna tu a a nung ahih leh tua pen Topa ki sungah piatana lo hi. A mai khawng awng napi in a nung pekpek a tuh cih pen bang hang hiam cih khatna lusu nuam hi mawk ahi ve. Nihna ah pusuak zelzel nuam hi mawk ahi ve. Thumna ah phone zong en kiaukiau nuam hi mawk ahi. Hih biakinn kong sung lut a na phone na khak kei leh nang pen Topa tawh kizom lo, phone tawh kizom na hi ve. Leitung tawh kizom a lauhuai dan. Tua ciang na phone pen silent ding hi lian. Hih kong na lut leh silent ding. Hih sung peuhmah ah phone peuhmah a ging, a gin lam, hong lut lam a kithei lo dingah koih ngiat ding. Kei bang ka khanah a koih ngiat. Nai 9 khit la le hong pai khempeuh len nawn lo, answer sungah koih ta kai. Len nawn lo. Ken Topa aw bek za nuam. Ken Topa lamlahna bek lamen tuni. Mite hong hopih ding hawh ken lamen lo. Mite kiang pan bangmah lamen lo. Topan kei bang gen hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi mahmah, thupi mahmah hi. I Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ciangah Luka lian 7 a neu 21 pan 10 i, Luka lian 7 a neu 2 pan a neu 10 ciangah tua Roma galkap mangpa a nasempa cihna gim mahmah. Galkap mang cihte a thu a pen a nasem khat a ci a nat leh tua huahsi khan a puak phei, a dam dong koih, a sih leh han a vui, a dam mateng paipih lo ding. Aman a dang khat zong dingin nasem khat koih kik ding. Tua pen amau ngeina a ol lua hi ve. A hiangah tua a nasempa pen sikhan a bawl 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 sakin dam thei mahmah lo. A hiang nasem dang la tuan lo. Tua nasempa a dam nadingah, a silapa a dam nadingah a neihsate it lo a khat khit khat a sumte ban pan thoh ngekngekin siavuan minthang pente tawh bawlbawl ahi ve. Dam zo lo. Tua laitakah Jesu thu a zakteh, aw, tua Judah mite sungah popular mahmah, Mittawte khua musak, bengngongte khua zasak, dawi lutte a hawlkhia, cinate damsak, miphakte damsak. Tui le nga zu a suaksak cih ka zakzak pa. Tuni ka pi Zalong khua hong pai mawk maw. Aman lametna khat nei lian ta. Ka laisai, ka nasempa amah damsak thei ding hi ci um mawk kai ve. A yang haw pen Judah kuai sungin amah pen tapa a mio ta. Roma mite, Gentile mite i cianga kitamsai khol lo ai ve. Tua i ciah amah kudai a neh ngam lo inah Kapernaum a biakna makaite, khuamakaite kiangah na Topa uh hong gensak unla, ka nasempa a dam nadingin inn hong pai inah thu ngetsak le ut ing ci-a biakna makaite va ko ahi ve. Huate zong nuam lua hi ve. Kapernaum khua a uh tulai bang hileh Daka Samu maw, Biuha mu, Bumu ji khat tua dan Roma galkap lian penpa Kapernaum a ukpa in a cihte amau nuam lua. Aw, galkap mangpa Topa va pai nung hi ci-in va tai pah uh ahi ve. Hih bang ding a i galkap mangpa in a nasempa dam nadinga tua zah dongah buai kei hiam cih leh, a dang nasem 1000 ka la zongin hih pa bang mi ding pen 1000 om lo ding hi ci a man ngaihsun kha mawk ahi ve. Pammaih sa lua hi. Mi pammaih cih om hi. Tuate mi pammaih mahmah a om mah banga sankong mi li zong om hi. Antang bei lel, lei gik lel pawlkhat om hi. A pammaih mahmah pawlkhat om mawk hi. Tua hi ciangah aman tua nasempa pen a sih ding bel phal lo. It ngiat, pammaih sa ngiat, khangno lai-a sisak vet lo, ama i ki-it theihna, kizat theihna peuhmah hih bang mi om lo hi cih mu mawk hi. Topa Jesu in ama it ngiat le ama dinga nisima a lungngai ngai a, ama dinga a it theih bangbang a it nuam den keite khawng pen luailui tawh Topa in hih mawk a sih ding hi thei kei. 400 500 lakah hih bang mi ding Mandalay a om kei. Hong cih khat na hih nak leh na vai khempeuh a hawm dinga kipei den ding mawk ahi ve Topa. Halleluiah. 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 Topa aw, ka lungsim hong vel in. Thum vei. Topa aw, ka lungsim hong vel in. Topa aw, ka lungsim hong vel in. Topa aw, ka lungsim hong vel in. Amen. Topa aw, nangmah deih bang lungsim hong nei theisak in. Thum vei. Topa aw, nangmah deih bang lungsim hong nei theisak in. Topa aw, nangmah deih bang lungsim hong nei theisak in. Topa aw, nangmah deih bang lungsim hong nei theisak in. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ciang va pai uh inah, va pai uh inah, Topa Jesu kiangah hih Kapernaum ah hih khuapi a uk Roma galkap mangpipa in a nasempa cina gim mahmah in, nasempa dingin ah na Topa hong sapsak ve vua hong ci hi. Topa aw, aman pen ka biakinn ding uh biakbuk hong lamsak hi. A kitangsamnate zong hong vaihawmsak hi. Aman hih Judah biakna pen hong panpih mahmah hi, a cih uh leh Topa Jesu hi maw ci pai pah mawk ahi ve. Topa Jesu pai pah mawk ahi ve. Tua ciang Jesu pen ama dinga a na semsemte pawl pen nih vei gen kul lo hi tuak ahi ve. A hiang ama dinga thadahte pawl pen kutkut kul hi tuak ahi ve. Ni bia ta gen ding, na thadah, Topa ding na thadah mawk le vaisah mahmah ding hi ci ding hi a. Topa ding khawng a pen min min i mawk le bel vaisah mahmah ding ahi ve. A hiang Topa dingah na kin ngiat nak le nang a ding amah zong kin ding hong kipei ding mawk ahi ve. Kha sungah tel lua ahi ve tua pen. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua le galkap mangpa inn gei a tun ding ciangah galkap mang thei ta hi ciangah a na lua hi ta. Van le lei bawl a ut bangbang a piangsak thei pa kei nang lut mawk ding ci ta. A na lua hi ta. Va paikhiatna makai khat kiangah Topa kiangah va gen un. Amah pen ka inn ah lut ding a na lua ing ci mawk ahi ve. Tuaite a omna mun pan thu pia mai leh va gensak un. Ken zong ka khut nuai-ah galkapte pai ka cih leh pai, hong pai ka cih leh pai. Aman zong thu pia leh hoih lel ding hi. Ka inn ah hong pai ding a na lua ing va gen mimim sak un ci-in khat va tai. Topa, galkap mangpan a inn ah na pai ding nak a na lua ing ah. A inn ah na lut ding pen aman kilawm sa lo, a inn nang mai-ah gina sa lo. Nang nga na lua, na tutna ding khawng nga na lua, nong lut phei dan ding khawng a inn pen gina lo lua, ciang nga na lua. A taktak a Kapernaum khua sungah inn hoih pen khat kici, khat, nih, thum kici leh ama khatna pa dingte hi ve. A hiang a na lua. Tua le Topa Jesu in aw ci. Hih bang upna Israel mite lah sak a mu keng ci mawk hi. A upna bangin a nasempa tung piang ta hen a cih lian pen, a tua a cih sung mah lian a a nasempa dam siset mawk ahi ve. Amen. Tua hi ciah Late sungah bang gen, amah pau a piang hi. Aman thu pia a kip hi ci mawk ahi ve. Topa na inn sungah hong pau ta hen. Tuni mahmah Zo hun sungah Topa nang a dingin hong pau ta hen. Khatvei khut bengin awng ziahziah dih hang. Oi, halleluiah. Tua hi tak ciangin Job Lai Siangtho a lian 22, a neu 25 pan 26 ah, vanglian Topa pen na kham le na ngun hisak lecin amah na muang tawntung ding a ci. Vanglian Topa pen na kham le na ngun hisak lecin amah na muang tawntung ding a. Cihnopna kham pen amah i leina phiat pain tawh amah tawh bang hun bang hun in ah khamzuakna va pai leng, ei lei lai bangah pek khat khai pen teng 20 ahi leh tun teng 70 ahi ciangin chetchen a teng 70 hong pia ding mawk ahi ve. Kham i a thupi dan amah kikhel lo, a hihna a om den. Tua ciah Pasian pen na kham na ngun hisak lecin, ka lai ka kham pen Pasian hi, ka ngun pen Pasian hi. Wa mawng keng khong, ngun sei khong a te hi kei, ka kham ka ngun Pasian hi na cih takpi leh a hun hun ah, a kul hun hun ah, na kisap hun hun ah, a kisam bangbang hong piang ziahziah ding ahi ve. Halleluiah. Oh, Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciang Nahum a lian 1 a neu 7 ah Topa hoih hi. Lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi. Khatvei sim lai ni. Topa hoih hi. Lungkham hunin a mite huh a, amah a beel mite limtakin kem hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Mani kei bang Pasian in limtakin hong kem kei leh Covid sungah a si ding hi. Hi om nawn lo ding, tu leisuak khin ding hi, pumpi pen leisuak khin ding. A hiang tua paupa pen hong it Abraham, Isaac, Israel Pasian kiangah nuamtakin tawlnga na om ta dia. Hih na muh lian uh pen leisuak khin ding hi. A hiang Pasian in a nasem ding a hong deih lai ahih manin limtak hong kem hi. Amen. Amen. Tua muan ding a nei lote a omna mun zuan hi ci. Dena i gen teng pen muan ding a neite. Tun muan ding a nei lote a omna mun zuan hi ci. A hang pen muan ding nei lote a omna mun zuan. A hang pen muan ding a nei lote in Topa muang thei hamtang hi ci mawk. Ko nihna kuaman semkhawm zo lo hi maw. Inn sungah antang ip li ip nga a om mana kilungmuangsak ngei lo ding. Antang om thei ei, an ne man nawn lo thei i lam i tel kul lai ve. Antang om ei cia kilungmuangsak lo ding. Topa pen i antang hisak ding. Amen. An ua Lai Siangtho sungah mihaupa khat ka khau a lunghimawh khin. Na neih ding, na nek ding. Zing ciang tam vei pia ding an sal khempeuh a koih ing a cih a pau nai lo a ngaihsut bek pen Pasian in mihaipa aw, tuzan ni na kha kila ding hi ci ziau in an bel om zihziah a ne ding pa pai ta hi. Tua hi ciah an om tawh zong lungmuan ding hi lo. Topa a om manin lungmuang ding. Halleluiah. Topa pen i kham i ngun hisak ding, i lungmuanna hisak ding hi a. Tua hi peuh leh a kisa theite Topa le singlamteh hong kisa thei ta. A lungdamte Topa le singlamteh hong lungdam thei ta. Marku a lian 5 a neu 1 pan 17 i et tak cianga han laka dawi lutpa amah a kinusia ta hi. A u a naute zong ei thang susia pan phiat ta hi. Amah a mel pen mi mel pua nawn lo. Khamul khawng, a sam khawng, a khutcin khawng, ha khawng, dawi mel pua ta han laka om, dawi 2000 val om mawk ei ciang. Sikau kikhil bot le lai. A khe khawng a sing tawh kihe nanga tawm khat hih le bal. Amah tha tawh lo, dawi 2000 te tha tawh mawk ei ciang bangman khan zo lo in. Amah zong khua sung a ut lo, han lak bek a om. Tua hi cianga tua han a omna nangawn ah tua khuate kuamah pai ngam nawn lo bek tham lo in. Misi a om ciang kuamah kivui ngam nawn lo. A pai le amah na mawk in telh hi mawk. A let kha peuhpeuh a si dih mawk, balzan dih mawk ciang a, han a dang khat kibawl thak in tua han kinusia, ama omna dia kikoih hi ta hi ve. Tua hi ciang amah pen a ompih ding kuamah om nawn lo. A u a naute in zong sonlot khin ta. Muan ding bel ding om nawn lo. Amah le amah zong kithei nawn lo. Ahi hang ama sungah Pasian mel a pua, Pasian humop khak la om gige maw. Tua hi tak ciangah amah a kim a, a cing a kem a it om nawn lo ahih manin amah a bawlpa va pai ta hi ve. Han a va pai ta. Han a tun mah sungah dawiten galmu mawk ahih ciangah, Sangbel Pasian tapa, a hun tung nai lopi, bang dingin ko kiangah nang hong pai mawk na hiam? Tu nong hawlkhiat le si, kan le mei helpi sungah hong hawl pah ken, pa mah dawite sungah mun hong pia in ci-a a na kikote Topa Jesu in, tua le na vekin dawi sungah lut vo ci-in ah, a vekin ah dawi a lut, dawite vok sungah a lut tak ciangah, tua vokte pen nidang a pongman a an ne kim lai pen dawi a lut takteh ken sang a tuak mawk ahi ve. Tua a vokte tuak hi loin a dawi pen in tuahpih hi mawk in, a vokte sisak hi mawk. Dawi hih min pen a that, a bawlsia, a susia ngiat ahi ve, a gu ngiat. Tua ciang hih mipa sung om lai zong susia ngiat, a pumpi tawh liam mah, a pawn a lui a thak a dim zihziah. A ha khawng sa suang tawh hi in kitan gawp, si luang phamawh sa lo. Amah hi lo, a dawi in mal ziahziah hi mawk hi. Tuni zong i ci i sa i guh tang sawn natna i cih pen dawi bawlsiatna hi. Tuate pen ei le ei hi lo hi hang. Dawi bawlsiatna hi. A hiang tua pen a damsak thei Jesu tuni eite tawh omkhawm hi. Halleluiah. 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 Tua ciangah Topa Jesu in tua Legion dawi lut mipa pen a dawi teng taikhia khin ta ahih tak ciangah bang cih ziau hiam? Va neh pen hun tomno khut setkan pai a, tua mipa pen a sam metsa, a khamul metsa, a ha suang tawh a tawhtante nawn a ngeisang hoih zaw ha po kik hi mawk. A pongsan pen puan khawng silhin om sitset mawk ahih ciangah tua vokcingte in a khua sungah dawi lutpa pen guaktangin om nawn kei, hi sinsen kei. Jesu a pai le tua ci ciah va genteh, a khuapih mite a inn nuam hong taikhia ve lomlom a, puan khawng na silh sitset, khutcing khawng na kitan sinsen. Puan khawng a zumhuai peuhmah hi lo, a pumpi tungah puan khawng nam sinsen, a mel khawng pongman a na om sinsen maw. Khazih sungah a om in mi thak a suak hi. A lui nate kikhel a, a thak a piang zo hi. Halleluiah. Na khempeuh a bawlpa Jesu tawh kimu hi ve. A puan ding zong a om lel mah ke. Sai tektek a puan om hi lopi, puan Topa in hong pia thei. Ha zong bulh kik thei. A ut bangbang a bawl thei Topa muan le suanin i kham le i ngunin nei ta ni. Halleluiah. Halleluiah. Amau lamdang sa a et laitaka hih sunga dawi teng pen vok sunga lut le a vok teng tuakin ah, gumah dum sungah ken suang kenpi a tuakin vok teng si mang hi a cih leh a vok nei teng heh lian. Hih pa hangin ka sipuai hi uh kia hi hi lian. A khua sungah lut loh nanga sandahpih ah, Jesu aw, ka khuang lut khin hi mawk hi. Hih khuapi mite in mihing khat i nuntakna sang vok thupi a sa zaw. Pawlkhatte in kha khat i nuntakna sanga sum le pai, inn le lo nate manpha sa zaw kiom lai hi. I inn buppi in, i inn buppi zuaka khamangthang tua in khat a mat leh a met lua hi mawk hi. Halleluiah. Tua dana i telteh i muhna man, i ngaihsutna man, Topa tawh i dan kibang, Topa tawh tukhawm thei, paikhawm thei, Topa tawh paukhawm thei, Topa tawh semkhawm thei ta i hih manin i nuntakna pen a kilamdang tektek hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua i tak cianga tua mipa dam sitset, na vak sitset a, khuasung hong lut a, a u a naute in a muh takteh, hih bang a i ci thei mawkmawk cin, amaute in Jesu hong nungkan in, a hiang a khua ngiat in bel Jesu letkhan lo. Bang hang cih leh amau a sipuai Jesu hangin i sipuai kia hi. Pasian tawh na kizopna a man nading ahih leh vok luang 2000 si pen phamawh lo hi. Pasian tawh na kizopna man dinga, Pasian tawh na kikholh theih nang ahih nak leh na inn buppi na tan zong phamawh lo hi. Bang hang cih leh Pasian tawh hong kigamlasak khempeuh ei a dingah gal hi a, Pasian tawh hong kinaisak thei khempeuh i lawm le ei a dingah na manpha hi. Tua hi tak ciang Pasian tawh hong kigamlasak khat peuhpeuh pen iplak in, hemkhia in, nusia in, lawnkhia in, paikhia in. Nang a dingah Pasian tawh kizopna val a a thupi vannuai leitungah om lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua dawi lutpa dong ding hi leng, interview ding hi leng, na nu na pa le Jesu koi it zaw ci leng bang ci ding? Tua pen no ngaihsun un. Na lungsim hong dawng un. Ken U Ming nong dawn dan ding uh pen a nu a pan zong bangmah cih theih nawn lo a, han a i ci koih uh hi ven. Amah himah hoih kik pen Jesu hang hi ven. Nu le pa sang Jesu it zaw sam lo dia, nong cih uh kul ahi ve. Nong cih kei le nang a fawl na hi ve. Tua pen nong cih uh a kul ahi ve. Lai Siangtho ngeina ahi ve. Halleluiah. Jesu aw, na minthang ta hen, thum vei. Jesu aw, na minthang ta hen. Jesu aw, na minthang ta hen. Jesu aw, na minthang ta hen. Halleluiah. Bethsaida bual a kum 38 cin a pa. Johan lian 5 a neu 2 pan 9. Kuamah amah mah gei-ah om nawn lo hi. A tu et a ciah a dom ding nawn om lo mawk ahih cianga, muan le suan ding nei lo mawk ahih cianga, Jesu tua pa kiang dong va tung mawk hi. Cidam na ut hiam ci-in va dong ta hi. Hong huh ding a om kei leh, hong panpih ding a om kei leh kilungneusak ken. A ut bangbang a hih thei pa na gei hong pai dinga. Na hau nuam hiam? Na pil nuam hiam? Na dam nuam hiam? Matut na ut hiam? Na daupai nuam hiam? Na lungsim deihna na kicingsak nuam hiam? Hong dong ziahziah ding hi. Dawng kik in, na dawn bangin hong piang ding hi. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Topa aw, tui a tat ciang tui sungah hong dom ding om kei ci. A dawn bel khial hi. Ahi hang aman a theih ngeisa damna pen tui sung bek hi ci. Na thei ngei bek ahih manin, a hilh dang zong na om tuan lo ahih manin, dam nading munah hong dom ding om lo ahih ciah na hi ci te ding a ci hi. A Jesu pen cina damsak thei pa ahih thu pen na za ngei khin leh, a puanmong tep lawng numa na za ngei khin leh, Topa a dam nuam mah ing, nong pai lungdam ing ci pah ding hi. Thei lo ahih man hi. Tua ciang Topa Jesu in a theih loh lam tel lua, a theih lo ahih manin khialsa lo, maisak lel hi. Na lupna tho inla, na lupna pua inla pai o ci. Aman zong Jesu aw ngai in, a pau sungah na lupna tho in, na lupna zia inla pua in a cihteh a dam hi loin, tho in, na lupna zia inla pua in a cihteh amah a dam khin na hi ta in, a cih khempeuh teng a sem zo ding a dam khin na hi ta. Jesu cih teng ahi zo dingah a dam khin na hi ta. Note nong nget ma-un ken ka za a, nong nget ma-un kong pia ding hi a ci zezen ve. Topa pen hong pia nuam lua kisa, ngen nai lo, za khin hi zezen. Damdam hi ne Topa cih phial kul ahi ve. Halleluiah. Wow, Topa minthanna khempeuh tangtak. Lazarus kuamah ama kia pai nawn lo e. Han i cih khong tute, tu bek hi lo. Nidang haw zong han kuamah a ut lo ahi ve. Sikha mah kilau ahi ve. Han ah i bang va zong ding. Judah mite depdep bang han khong a va kin lo ahi ve. Sente bel kum khat a khat vei ta, a sia pi a pute an va vakin thupha va do. Judah mite tua bang han a paipaite hi lo ahi ve. Topa Jesu han dong a pai hi. Kuamah pai nawn lo, kinusia cip, a kivuk cip Lazarus kiang va samkhia, a inn tunpih kik mawk hi. Halleluiah. Tua ahih cianga mite paipihte, a khial numei biakna makai ten Jesu kiangah tua numei khialnu paipih uh hi. Amau ngaihsutna pen a numei khialnu la that ding. Hih i Judah biakna nawngkaisak Jesu lah ei kuam pan notkhiat ding ta. That un hong cih leh Mosi thukham palsat. That un a cih leh kei mi gum ding a cih mawk in pen media khempeuh in ah i gam a cawnzah ding, mi khempeuh tung tangko ding, notkhia ding. Khau un a cih leh Mosi thukham palsat. Hih pa peuhmah pen i khua letkha nawn lo ding. Cih dan a va pai leh amau lamet dan a Topa na pau lo. No lakah a mawh lo penpen in ah, a mawh ngei lo penpen in ah deng masa un a cihte a mawh lo khat zong om lo. Topa pen a pau ciang van le lei piangsak pa aw hi mawk ahih manin tua kammal in amaute sungah meivak bangah va tang in a khialhna teng uh mu in amau le amau zum, amau le amau khial kisa, amau le amau peuhmah hih a deng ding peuhmah a amau zong a siangtho lo lam kitelsak in tua tawh amau taikhia. Topa sung lam pan notkhia. A pua pan not le piatana pial hi. Sung pan not lel hi. Tua hi ciah bangmah buaina om lo. A vekpi a paikhiat khit peuh a man thei. A dente, numei aw, thu hong kikhen lo hiam ci. Topa, kuaman kei thu hong khen kei ci, kap kawma a cih leh Topa Jesu in, aw bawi aw, ken zong khen lo ding hi. Tua kipan tua bangin na ta nawn ken, ciah ta o. Lungdam tak le suakta tak a ciahsak maw. Bang hiam cih leh tua nu pen a hon zo ding kuamah om nawn lo. Amah a khan ding kuamah om nawn lo. A nu a pate in zong nusia ta. Amah khial a, amah denlup ding kigum thei nawn lo. Topa Jesu va pai vengveng hi. Tua hi ciah Topa in mi a hot dan pen amah a gum thei ding a om nawn kei a, amah a dingah a vaihawm ding a om kei leh va zuan hi. A vaihawm thei ding a om leh a zuat ding ngak hi. Tua khit takteh a gina pha lo, a hat pha lo ding ahih leh a nai thei penpen ah a zuat theihna a ol dingin va nei hi. Bangbang i gen zongin tuni a i gen nop pen Jesu pen ei a dingin hoih hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciang tuni in ah i vekpi in ah i dinsa in, aw a lamdang e cih Pasian phatna i neih sungin ah,